Ubwa mbere na mbere hoho, nk'abadaharanira inyungu za politike, turazi yuko Abarundi benshi bafise ivyo bavuze muri wa mugwi CNDE wari hano mu gihugu. Twebwe rero abantu benshi baravuze kubwirizwa shingiro, baravuga yuko ibiganiro vyotaha hano mu gihugu nyene, ko na kare bavuga baca umwanya mu Kirundi, amahasa yama avyinirwa aho yavutse. Rero ibi bintu twa vyo kwama ibiganiro hanze yarusha, hariho ababigize nk'urudandaza. Na twebwe nk'abadaharanira inyungu za politike turipfuza yuko ibiganiro vyotaha hano i Burundi. Turipfuza ko abari yarusha nk'Abarundi bokwiyumvira ku neza y'Abarundi, bakiyumvira ku neza y'abari mu mabohero, bakiyumvira ku neza y'impunzi, bakiyumvira ku neza y'abipfuza amahoro, bagaha amahoro Abarundi, bakumvikana, bakayaga, bakareka gupfindanira ku Barundi, kuko barafise ibindi bokora hano muri kino gihugu c'u Burundi.